Við erum komið með góða gesti núna, við erum komið með meistarana úr Rimaskóla og Áslaug sem búin að vera þjálfarar þeirra og þau eru búin að æfa stíft og unnu náttúrulega þessa keppni. Áslaug, geturðu sagt okkur aðeins frá þessari keppni meðan við skoðum myndbrot úr keppninni? Keppnin þetta í fyrsta skipti sem að þessi keppni haldin og allir grunnskólarnir í Reykjavík hafa þátt okkur rétt. Og það þarf að elda aðarrétt á 60 mínútum og bera hann fram fyrir dómara. Hráfnýja má ekki kosta meira en 1000 krónur og það eru raun engin höft á þetta hefur verið alveg frá því að vera salat og súpur og mexíkópönnukökur upp í mjög flókna samsetta rétti. Það var nefnilega skemmtileg tilvílun ég var að dæma og þetta var standardin á þessu keppni að fara að sletta. Þá var þetta mjög háum geðaflokki og það voru ansi skemmtilegir réttir og strákarnir náðu að bera af en það var margt sem kom þarna skemmtilegt fram og það var ekki bara þeir sem voru að gera góða hluti. Bara ótrúlegt að sjá hvað krakkarnir geta. Svo þið eruð með innbokað lax og þú ætlar að sýna okkur hérna hvernig þú meðhandlar og skerð hann. Og hvað hann að gera núna? Hann að fara Hann að gera smá rauf eftir fiskinum miðjum til þess að setja pínlítið að gorgonzola. Það má nota íslenskan gráðost líka. Já. En aðalmáli að nota nógu rosalega lítið. Því að það svo sterkt bragðið af honum. Ef það ómikið af honum þá yfirtekur það bragðið algjörlega réttinu. Hérna eruð með útrúlaða svona búttideg eða smjördeg. Það eru búið að skera til degið. Þetta epli og perubauk með læm sem hægt að skoða hérna á annarri uppskrift. Maður finnur alveg að það hérna skemmtileg brauð í gangi, sko. Þeir setja laxinn yfir. Þeir hafi smá aukarými. Salt og pipra smá til að halda bragðinu. Þetta orðið svona laxskipt meistaraverk. Hvert svona bragðið eftir öðru eftir sem kemur innar fiskinn. Svo það allt í rauðu og við ætlum svo að baka þetta á 250 til að fá svona stökka gullinu hlúð. Ég búin að fá að lesa uppskriftina í okkur. Og... Svo svona það sem gerir þetta sér íslenska útgáfu, það náttúrulega að nota þetta járn hérna. Það laufabrauðs járn. Já, það kemur svona skemmtileg munstur. Já, og það gerir munsturuð ofan á. Glæsileg handbrögð hjá strákurum. Það skemmtileg hvernig þetta svona smjördeigið opnast við skurðin á lögbrúðsjöndinu. Mm-hmm. Ertu búin að fá marga út í matrislufæðið? Já, nokkra. Þú átt nokkra framtíðar þarna kokka í bekkjunum hér? Já, ég held að það sé komin gífurlegu flotti af ungu fólki sem er með flott tilþrif á heimilinu. Fullt af fólkið farið að búa og ég hitti það oft í búðinu eða vesla og það er verið að elda alls konar skemmtilega og spennandi hluti. Já. Þau svona nýjungagjörn og brött að takast á þetta. Það oft bara aðeins að íta við þeim og þá verðu eiga framtíðina fyrir sér í matrislið. Það meistara kokkur í mörgum. Þá næsta verk bara að baka þetta. Þið ætlaðu að baka þetta á 250 gráður í cirka hvað, 5-7 mínútur eða? Og þeir strákarnir ætla að setja þetta á smjörpapír svo þetta festist ekki við. Fagmannaverki. Og til að fara svona fallir áferð þá voru þið að tala að þið ætlaðu að pensla þetta. Með eggi. Það glæsilegt, þá setjum við þetta bara inn í opn. Meistararnir eru að klára rétti sinn. Þeir eru alltaf að leggja smá punktin yfir yfir. Laxin er inn í opni og þeir eru að gera hérna skemmtilega salatblöndu. Þetta er hérna shiso mix eða shiso blanda sem er svona japönsk kryddjurt sem er í blandið við hennan háþróaða rétt hjá strákunum. Þeir ætla að vera með klettasalat. Og hvað ertu með þarna? Þetta þarna grandepli? Þetta grandepli, já. Og hann ætlar að sýna okkur hvernig það best að meðhandla þig. Það bara skorinn í tvennt. Passa puttana. Og svo svona aðeins bankað í þetta ætlar að ná kornunum út úr. Og það rúllað. Það var svona kemur aðeins svona safanum út og berinn skoppa eitt að öðru. Þá losnum við að hafa hvíta kjarnan sem er á milli. Þá, hvað ætlið að gera? Þið ætlið bara að blanda salatið með að setja dressinguna sem við gerum að hann. Já. Þú verður að bera nattu fram fyrir okkur, hvernig segir það? Matsuhiso. Matsuhiso. Maður fara að finna góða lyktina að koma á ofninum. Það eru öll þessi skemmtilegu brauð sem eru farin að rjúka þetta um alla salinn.
svo ætlið að fara með alla diskinn og það ætlið að gefa hvað, smá aukasósu og smá skraut. Núna held ég að þetta sé nú að þetta. Heru, þá þetta bara klárt. Ætlar að kynna þetta fyrir okkur? Innbakaður íslensku lax að hætti rýmaskóla. Heru, glæsilegt strákar, það var gaman að fá okkur og vonandi verðið mörgum innblástur. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir.